Якшур-Бӧдья ёрос. Лесничествоысен ортчи но, сюрес полицейскоез «Лесовоз» акци улсын пу, кор ворттӥсь котькуд автомашинаез дугдыто, эскеро. Останавливают, проверяют регулярно документы, чтобы всё было по правилам, по закону. Сейчас очень строго стало с законами, и поэтому стараются все официально работать, всё по закону. Ож кагазъёсъя куронъёс туж зол чурытатэмын. Тэлез ворттӥсьёслэн кагазъёссы 12 куронъёслы тупаны кулэ. Туала аре документъёсты уг ни подделывать то. Ӵемгес выро соосты кызьы кулэ оформить тыны. Уггес тырмы, наверно, грамотность адямиослэн. Кытын ке но по невнимательности кыӵе ке но пунктэз вунэто гожтыны, яке подпись, печать вунэто. Со понна штрафъёс бадӟымесь. Штрафъёс милям на должностные лица 30, 50 сюрс, юрлица 300 сюрс. «Лесовоз» акци улсын нюлэс возёсъёсын ужасьёс ГИБДД-ен, Россельхознадзорен ӵош 209 рейдъёс ортчытӥзы. Эскеремын вал 507 автомашина. Кагазъёсъя куронъёсты тӥян 14 учыръёс шараямын, витез соос пӧлысь Можга ёросын. Быдэн кыкен, Дэри но Якшур-Бӧдьяын. Яган, Глаз но Кизнер лесничествоослэн музъемъёссы вылын одӥг учырен. Каждый день, если стараюсь, обязательно останавливаю, документы проверяю. Ну, раньше попроще как-то было, сейчас строго. Бывает, ошиблась бухгалтер, написала ассортимент не тот, берёзу написала, а везли хвою. 500 тысяч Завьялово вызвали. Ну, первый раз попали, 250 штраф. «Лесовоз» акци улсын ик нюлэсэз катэз тӥяса коран тямыс интыос шараямын. Одӥгезъя уголовной уж ӝутэмын. Рейдъёс ортчытэмын пилорамаосъя но. Пусъемын пилорамаосыз учётэ султытытэм тямыс ужбергатӥсь. Тэлен вырисьёс туннэ ӧжыт ӧвӧл, верало Якшур-Бӧдья лесничествоын. Татын гинэ ар куспын 250 сюрс кубометр нюлэс дасяны лэземын. Бӧдьялан тэлен вырисьёс ичи ӧвӧл. Со аренда по заготовке древесины, куинь арендаторъёс. Со сяна тэль сётӥське на ке адямиослы для собственных нужд. Корка пуктӥськыны, эстӥськыны, хозпостройки. «Лесовоз» акция йылпумъяськиз но, эскерон ужъёс одно ик азьланьтӥськозы, верало лесничествоын. Соос дугдылытэк ар ӵоже мыно. Озьы ик сак чаклалозы тэль ворттӥсь автомашинаосты но, нюлэс корасьёсты но, пилорамаосты но. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».